le voyageur. Mais là-bas, non plus loin, dans la neige et l'hiver, voilà qu'un grand lion, à la griffe de fer, un lion franc-chauve, errant sans sa lionne, seul, loin de son palmier que le foudre sillonne, balayant, sans rugir, la terre sous ses pas, cherchait son grand désert et ne le trouvait pas. Mais, là-bas, non plus loin, dans la plaine homicide, voilà qu'un empereur, sans couronne et sans guide, un empereur sans nom, au front chauve et glacé, ayant perdu la trace où son char a passé, seul dans son grand désert, errait dans la nuit sombre et cherchait son empire et ne trouvait qu'une ombre. Son cheval sans hennir et sans ronger le mort, comme font les corsiers que chevauchent les morts, haletant à passer maintes hautes murailles, maintes vallées amères et maints champs de bataille. Et les peuples disaient, quel est ce cavalier qui passe comme une ombre en creusant son sentier? N'était-ce pas celui qui d'un signe de tête ébranlait notre toit comme fait la tempête, dont les peuples tenaient la selle et l'étrier sous sa botte courbée, ainsi qu'un écuyer qui poussait devant lui les rois dans la poussière, comme un troupeau soumis au fouet de sa colère? N'était-ce pas celui dont l'épée au fourreau, toujours blême et glacé, a creusé main tombeau, qui, sur son char d'airain traînant sa renommée, passait au pied des tours avec sa grande armée, et comme les flocons de la neige en hiver, dans les champs entassaient ses escadrons de fer? Mais lui resta muet, et sous sa froide armure, il cacha son front pâle et sa froide blessure, et nul ne vit ses pleurs, s'il en versa jamais. Or son louche corsier, sous ses sanglants armets, muet dans son orgueil, muet dans sa ruine, son cœur n'a pas battu plus vite dans sa poitrine. De tant de nations qui marchaient après lui, quand pas un messager ne lui reste aujourd'hui, ardent avant-coureur de son propre naufrage, lui-même de sa chute il porte le message. Et le monde, voyant cet homme sur son seuil, ne sait s'il faut sourire ou s'habiller de deuil. Sourire, hein? Non, grand Dieu, car sitôt que sa bouche aura dit son secret, mainte femme en sa couche gémira, maint créneau tremblera sur sa tour, maint empire peuplé sera vide en un jour, et loin du maître absent, mainte coupe remplie, au fond ne gardera que poison et que lit. Car lui, sitôt qu'il eut, au seuil de ses états, de ses pieds tout meurtris rejeté les frimas, la garde qui veillait au bord de son royaume, voyant cet homme pâle, errant comme un fantôme, lui dit, « Que cherchez-vous et quel est votre nom ?» Et l'empereur a dit, « Je suis Napoléon. »